Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan khotbah Minggu, tanggal 29 Juni 2025. E maka guna ngorati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu si tetap nemani geluh kami. Tuhan, paksa enda ate kami erlajar guna ngaloken kerna katandu. Pasu-pasu kami alu kesahndu si badia, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Pluralisme. Erpalasken bahan khotbah, 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13, alu tema keleng ate man kerina manusia. Kekelengen ni Tuhan, pluralisme terdiri arah dua kata, e me plural, si ertina jamak, jamak e ertina lebih dari satu, adi lebih dari satu berarti mbue, erbage-bage. Ras isme ertina paham. E maka pluralisme e me paham kerna kinirbagen. Adi menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, pluralisme e ertina keadaan masyarakat yang majemuk. E maka secara luasna, pluralisme e me sikap saling memahami ras ngergai i bas kinirbagen, baik kinirbagen e secara suku, budaya, adat istiadat, golongan, pendidikan, ekonomi, agama, ras si debanna, guna terciptana kerukunan antara sesama. E maka semboyan negarata Indonesia pe Bhinneka Tunggal Ika, si ertina walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Palas pluralisme i bas negarata Indonesia e me sila kelima, si isina keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kekelengen ni Tuhan, coba si perdiateken sekelewetta. Kira-kira lit nge si seri bagi kita? Mulai dari rupata, postur tubuhta, bajuta. Tentu la lit. Bagem unikna Dibata nepa kita. Maka hanya kita satu-satuna bagi kita i bas doni enda. E maka kegeluhenta enda pluralisme. Selain dari si e, membuktikan maka kegeluhenta enda pluralisme, si pertama, beranjak kita arah jabuta. Maka anggota jabu terdiri arah bapa, nande, ras anak. Jenari bapa, nande, ras anak e masing-masing memiliki tugas ras tanggung jawab. Si peduaken, beranjak kita arah gerejanta. Maka sekali pe gelar gerejanta GBKP, Gereja Batak Karo Protestan, tapi labo ngenca suku Karo e ngenca bas. Tapi suku si deban bagi suku Toba, suku Nias, suku Pakpak, suku Jawa pe lit. Si peteluken, dari segi kategorial, terdiri arah lima kategorial, e me Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR. Dari segi pelayanan, lit sebagai pandita, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pemusik, song leader, si mbersihi gereja. Dari segi organisasi, lit sebagai ketua, sekretaris, bendahara, rikut ras seksi-seksina. Dari segi talenta, lit si beluh jadi moderator, MC, lit si beluh rende, lit si beluh musik, lit si beluh erpantun, lit si beluh masak, lit si beluh tata rias wajah, baju, ruangan. Dari segi pendidiken, lit kita si tamat SD, SMP, SMA, D3, S1, S2, S3, profesor. Dari segi pendahin, lit kita sebagai petani ku juma ku rumah, lit kita sebagai peternak, lit kita sebagai perbinaga, lit kita sebagai wiraswasta, lit kita sebagai pegawai, karyawan. E maka tingkat perekonomianta pe lit si menengah ku teruh, lit si menengah ku datas. Dari segi perbeben, perbebenta pe erbage-bage. Litlah si masalah rumah tangga, perekonomian, anak, pelayanan. Adi beranjak kita arah masyarakat ntah pe negaranta, maka erbage-bage agama, erbage-bage aliran gereja, erbage-bage suku, budaya, golongan, profesi, ras si debanna. E maka arah si e kerina kinierbagen e nuriken maka erbage-bage sifatta, seleranta, ras pola pikirta. E maka fix kegeluhen enda pluralisme. Kegeluhen enda pluralisme erkiteken sejak awal penciptaan kin Dibata nepa manusia e pelain-lain, e me dilaki ras diberu. Em dasarna maka doni enda iwarnai alu kinierbagen. Dibata erbahan kinierbagen e tujunna guna ncidahken keagungen Dibata, kemahakuasaan Dibata, maka Dibata e simpar alu kebayaken dingen pendahin Dibata e la terukuri manusia. Jenari kinierbagen e tujunna mehuli, positif, e me gelah banci saling melengkapi. E maka kinierbagen e anugerah Dibata, pemere Dibata. E maka adi kegeluhen enda pluralisme dem alu kinierbagen, kai dage si jadi sikapta i bas merespon kinierbagen e? Adi erpalasken bahan invokasio, Kolose 3 ayat 14, e me kerna surat Rasul Paulus man perpulungen i Kolose. Kolose e me sada kuta i Asia Kitik arah matawari pultak i Efesus nari. Perpulungen Kolose labo Paulus si mantekisa, tapi paksa Paulus nuruh piga-piga kalak si erdahin i Efesus nari reh ku Kolose, maka Paulus erpenggejap, ertanggung jawab guna perpulungen Kolose. E maka i bas ieteh Paulus maka i bas perpulungen Kolose lit guru-guru perguak nehken pengajaren si papak, i ja pengajaren si papak e ngataken maka guna nandai Dibata ndatken keselamaten si tuhu-tuhu, maka tep-tep kalak arus nembah man kesah-kesah ras kuasa-kuasa si lit i awang-awang. Jenari manusia harus patuh nandangi adat sunat ras peraturan-peraturan si deban. E maka erkiteken pengajaren papak e me si mendasari Paulus erbahan surat man perpulungen Kolose alu tujun nehken pengajaren Kristus si benar, janah ngelawan pengajaren si papak si iajarken guru-guru perguak e. E maka, si menjadi tema surat Rasul Paulus man perpulungen Kolose, maka Jesus Kristus ngasup mereken keselamaten si serta, janah pengajaren si debanna mabai manusia papak ngenca. Jadi salah sada bagin pengajaren si iajarken Rasul Paulus man perpulungen Kolose e me kerna kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. I ja kegeluhen si male e me biak-biak doni si la mehuli, si nggeluh i bas kubang dosa, janah si e mpereh rawa Dibata. Umpamana erlua-lua, sura-sura si jahat, rangap, merawa, ngamuk, segat, cikurak, mbelasken cakap melket, perguak. E maka Rasul Paulus ngajuk perpulungen Kolose gelah mbunuh dingen ngabekken biak-biak kegeluhen si male e, jenari makeken kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru e me biak-biak si mehuli si ngena ate Dibata, umpamana la rayo-ayo, perkuah, mehuli, meteruk ukur, lemah lembut, saber, sialem-alemen salah, janah palas i bas si e kerina e me sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken alu serta. E maka arah Kolose 3 ayat 14 enda ngajarken maka Rasul Paulus menekanken sikeleng-kelengen. E maka si menjadi sikapta i bas kegeluhenta pluralisme si dem alu kinierbagen enda e me sikeleng-kelengen. Sebab kekelengen e me si mpersadaken kinierbagen e jadi sada. Kekelengen e me bahasa si imengerti kerina manusia, bahken ku hewan ras sinuan-sinuan pe. Kita banci dekat ras hewan peliharaanta, sinuan-sinuanta banci erbuah, e erkiteken lit i je kekelengen. Palasta nehken kekelengen e, sebab Dibata enggo leben engkelengi kita. E maka kekelengen e merupaken respon pengataken bujurta man Dibata i bas enggo engkelengi kita. E maka sue bahan ogenta Masmur 25 ayat 8 seh 10, maka Masmur 25 e menuriken kerna pertoton Raja Daud mindo gelah itegu-tegu dingen ikawali Dibata. Terkhusus Masmur 25 ayat 8 seh 10, Raja Daud ngakuken maka Tuhan bujur dingen mehuli. Erkiteken kalak perdosa iajari Dibata gelah erdalan arah patutna. Enda igejapken Raja Daud sue pengalamenna i bas muat Batsyeba ndehara Uria dingen munuh Uria alu strategi erbahan Uria i bas barisan terdepan i bas erperang. E maka i bas dosa si ilakoken Raja Daud enda, Dibata menegur Raja Daud erkelangken Nabi Natan, dingen arah dosa si ilakoken Raja Daud e, Dibata merawa man Raja Daud, i ja anak si ipupus Batsyeba e sakit mekelek bahkan mate. Tapi i bas Raja Daud ngakuken dosa-dosana i lebe-lebe Tuhan dingen erkadiola, maka Dibata ngalemi Raja Daud, seh maka Raja Daud mulihken erdalan i bas kebenaren. E maka arah si e igejapken Raja Daud, maka kalak si meteruk ukur nge si iajarken Dibata guna ngikutken peratenNa. Tapi man kalak si meganjang ukur, mekeng e ndatken ukumen Dibata. Jenari tole igejapken Raja Daud, maka kalak si patuh kempak perbadanen Dibata dingen ngikutken peraten Dibata nge si itegu-tegu Dibata alu tutus ras dem keleng ate. E maka arah Masmur 25 ayat 8 seh 10, kerna pengalamen Raja Daud ngajarken man banta maka la lit manusia si sempurna. Sebab sebaik-baiknya manusia lit keburukenna, janah seburuk-burukna manusia lit nge kebaikenna. Bage pe, arah pengalamen Raja Daud enda ngajarken man banta maka letak ceda kandas benena kekelengen e baik ku Dibata bage pe ku manusia e me dosa. Tapi arah Masmur 25 ayat 8 seh 10 enda teridah biak Dibata e dem kekelengen, mendidik, nggit ngalemi dosa, janah pasu-pasu Dibata e iberekenNa man kalak si patuh man Dibata. Tapi palu-palu ibereken Dibata man kalak si nilah kempak Dibata. E maka arah Masmur 25 ayat 8 seh 10 enda semakin mpebagesi pengangkanta guna ngajarken kita gelah nggeluh sikeleng-kelengen. E maka salah sada contoh kalak si nggeluh i bas kekelengen i tengah-tengah kegeluhen si pluralisme si dem alu kinierbagen enda e me Rasul Paulus. Sue bahan khotbahta 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13. Tesalonika labo gelar seorang tokoh, tapi Tesalonika e me gelar kota ntah pe tempat alamat. E maka Tesalonika ibu kotana Provinsi Makedoni, jajahan Roma. Rasul Paulus manteki perpulungen Tesalonika kenca Rasul Paulus nadingken Filipi. Tapi la ndekahsa kenca si e, minter lit perlawanen i bas kalak Jahudi nari. Sebab i bas kota Tesalonika nterem beragama Junani Romawi si tek nandangi dewa-dewa bagi Zeus, Athena ras Apollo. E maka erkiteken cian ate kalak Jahudi nandangi Rasul Paulus, si tuhu-tuhu sangap erberita si meriah nandangi kalak si la Jahudi, terlebih-lebih sope lenga sie kalak si la Jahudi e enggo mulai terpengaruh agama Jahudi. E maka erkiteken si e Rasul Paulus terpaksa lawes nadingken Tesalonika jenari lawes ku Berea. Kenca si e iterusken Rasul Paulus perdalanenna lawes ku kota Korinti. E maka kenca si e, Rasul Paulus ndatken laporen arah rekan sekerja pelayanenna, e me Timotius, si merupaken anak rohanina, kerna kecibal perpulungen Tesalonika. I ja perpulungen Tesalonika ndatken penganiayaan arah kalak Jahudi si la tek nandangi Jesus Kristus. Ndatken tekanen arah masyarakat pagan. Pagan ertina masyarakat si la mengerti ras la ngaloken ajaran Kristen. E maka penganiayaan dingen tekanen si ihadapi perpulungen Tesalonika e, si erbansa perpulungen Tesalonika merasa sulit i bas erkiniteken, jenari turah penungkunenna kerna banci kin kalak Kristen ngaloken kegeluhen si rasa lalap adi enggo leben mate sope Kristus reh pedua kaliken, jenari ndigan kin kerehen Kristus si pedua kaliken e? E maka erkiteken si e maka Rasul Paulus nulis suratna man perpulungen Tesalonika guna mpegegehi dingen mpetetap ukur perpulungen Tesalonika, jenari pe guna ngajari perpulungen Tesalonika gelah terus erdahin alu tenang janah nimai kerehen Kristus si pedua kaliken alu dem pengarapen. Tapi erpalasken 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13 enda, enda nuriken kerna pertoton Rasul Paulus ku Dibata guna perpulungen Tesalonika. Sebab erkiteken metedehna ate Rasul Paulus mulihken ndahi perpulungen Tesalonika, tapi erkiteken lanai tergengken Rasul Paulus, maka isuruh Rasul Paulus Timotius reh ndahi perpulungen Tesalonika gelah nampati dingen mpegegehi kiniteken perpulungen Tesalonika gelah ula murtad erkiteken ngalaken kiniseran, jenari mpepayo kiniteken perpulungen Tesalonika e ntah tek denga ntah lang man Dibata. Janah si menjadi berita Timotius kerna perkunjungenna ku perpulungen Tesalonika, maka kiniteken perpulungen Tesalonika tetap denga tek man Dibata dingen mesikel jumpa ras Rasul Paulus. E maka kiniteken perpulungen Tesalonika i bas ngalaken kiniseran tetap tek man Dibata, erbansa Rasul Paulus terapul, ngataken bujur man Dibata, dingen tetap notoken perpulungen Tesalonika. E maka si menjadi toto Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika, gelah Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus nikapken dalan gelah Rasul Paulus banci jumpa ras perpulungen Tesalonika. Jenari gelah Tuhan mereken ertambah-tambah kekelengen nandangi perpulungen Tesalonika, e me engkelengi antara sada ras si debanna, dingen engkelengi kerina manusia, seh maka kekelengen perpulungen Tesalonika e mbelin, bali belinna ras kekelengen Rasul Paulus nandangi perpulungen Tesalonika. Alu bage, perpulungen Tesalonika megegeh serta dingen badia i lebe-lebe Dibata asum reh pagi Tuhan Jesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. E maka, arah 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13 enda ngajarken man banta maka kinierbagen si lit i bas perpulungen Tesalonika seh maka terjadi serangan, perselisihan, penganiayaan, tersakiti, merasa diri paling benar, pokokna la ngasup ngaloken kinierbagen, erkiteken lenga ngaloken Kesah Si Badia guna erdahin i bas kegeluhenna. Sebab salah sada ulih Kesah Si Badia e me kekelengen. Tapi i bas situasi perpulungen Tesalonika si dem alu kinierbagen dingen ngalaken kiniseran e, Rasul Paulus ngajuk perpulungen Tesalonika gelah nggeluh sikeleng-kelengen, i ja engkelengi persadanna dingen engkelengi kerina manusia. Janah Rasul Paulus ngajuk perpulungen Tesalonika guna nggeluh sikeleng-kelengen e labo hanya sekedar ajakan saja, tapi Rasul Paulus enggo leben menghidupi dingen ngelakoken kekelengen e i bas kegeluhenna alu notoken perpulungen Tesalonika, ngirim surat pergegeh man perpulungen Tesalonika, dingen peberkat Timotius ku perpulungen Tesalonika. Maka arah enda nuriken maka kekelengen e la hanya terjeng cakap saja, tapi harus ikut ras perbahanen. E maka i bas situasi perpulungen Tesalonika si dem alu kinierbagen dingen kiniseran ipedahken Rasul Paulus gelah nggeluh sikeleng-kelengen, maka bage ka me kita i bas situasi kegeluhenta alu kinierbagen dingen kiniseran, maka nggeluhlah kita sikeleng-kelengen. Nah, adi sinen situasi doni gundari, maka kekelengen e enggo krisis. I ja terjadi peperangan, terjadi pembunuhan, terjadi perselingkuhan, nangko, perbual, kejahatan di mana-mana. Tapi selaku kita anak Dibata, si enggo sieteh kai si jadi sura-sura Dibata i bas kegeluhenta e me nggeluh sikeleng-kelengen, maka kita la banci seri ras doni enda. Kita harus tampil beda. E maka identitasta selaku anak Dibata e me nggeluh sikeleng-kelengen. E maka sue temata ngataken keleng ate man kerina manusia, maka kekelengen e la mandang usia tua muda, la mandang bayak mesera, la mandang gender, la mandang negara, suku, budaya, agama, jabatan, pendidikan, rupa. Adi kataken keleng ate man kerina manusia, maka kalak si kesilang i kutata, i rumahta, termasuk musuhta pe sikelengi. E maka engkelengi kerina manusia ningen e labo hal si gampang. Sebab megati guna engkelengi diri sendiri, guna engkelengi dirita sendiri pe la denga kita ngasup. E maka megati dirita sendiri pe sibuli. Jenari sikonsumsi makanan micin, sipan pangan pantangen, bermain handphone secara nonstop, begadang, bagi anak muda balap-balapen erkereta. E maka temanta keleng ate man kerina manusia e, e labo hal si gampang. Tapi enda me si jadi sura-sura Dibata si harus silakoken i bas kegeluhenta. E maka i bas kita nehken kekelengen e, harus siap berkorban bagi waktu, tenaga, materi, ilmu, pemikiran, pokokna kai si lit i bas kita. I bas kita berkorban e, Tuhan Dibata ka si ersimulih mereken pasu-pasuna man banta. Jenari i bas kita nehken kekelengen e, maka kedua belah pihak, si mere ras si ngaloken e, datken pasu-pasu Tuhan, datken kemalemen ate, tambah sukacita dingen gegeh. E maka mari siteladani Rasul Paulus, si la terjeng ngerana kerna kekelengen, tapi ihidupina dingen ilakokenna i bas kegeluhenna. E maka, mari jadilah kita pribadi si nggeluh i bas keleng ate. Amin. Terjeng jenda kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, arah kataNdu enggo ieteh kami kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, maka kami harus nggeluh sikeleng-kelengen. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, Dibata si masu-masu mejuah-juah. Shalom.